sepuluh dah bini jando dah para beda dari naragati. Oh ai angai oi dan canduang oi. Oh ai oi tuan. Jadi angke juo tak aku dah. Ai mampu dan nai dah di buwe yo. Oi katia aden pakai Rexona tapi bau yo coy itu yo imayo ini yo ini. Iya nana di laman tumbuh ganjo nan tumbuhnya di ulu-ulu aja kong muda dan bisu bali lapa ya den neman jago kabake lupa nana ulu itu nan mundai kong bali ya du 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 Ranca bagang ke oyang oi pulang baru aja di rumah lebaran nak gede. Alal dia kedua aden sedang hati dan naik Maya gak itu lo ini mayo ini yo ini. Abang angui lama salia mungkin ado nampak nah jando sini ya moya puya balik kaibo awak anak dan dia yo ini mayo ini yo ini. Bariki kawan-kawan masa rawa pendek dan lain tiba apa mana ada cace badan karanca iko marado duo ini mayo ini yo ini. Aku bana ada salahnya badan awak gagah ada marando juo main sakoda karanganyo bulan kilik kapal lonyo mahaki gonyo ada ibu awak ada sadona kujang piti api datara gak tibo biarlah rambu ibak kurang candu basike lai juo